La humildad es aceptar que aún no lo sabes todo, que aún puedes equivocarte y que aún tienes mucho por aprender. Es entender que cada día puede enseñarte algo nuevo si estás dispuesto a escuchar. La persona humilde no teme reconocer errores, teme no aprender de ellos. Y lo fascinante es que los más sabios parecen los más sencillos, precisamente porque aprendieron que la arrogancia es enemiga del crecimiento. Quien es humilde siempre mejora, siempre avanza, siempre evoluciona. Porque la humildad no es estancamiento, es progreso continuo.